oh che meraviglia mangia così tace le orecchie mie si riposano nemi ci devo mettere la pappa su arrivo adesso silvestrino allora guarda questo prendi un po da lui della sua sfrontatezza caffoncello e amore ma non avere paura che qua non ti farà mai nessuno del male mi soffi siamo vicino ma neanche tanto questo si lamenta mentre mangia stai un po zitto ruben fa sempre compagnia bel faccione è perché sei bello e ti sono permesse tante cose se no se no luci ora se comparisse anche rajas mari ciao mari vicino alla rosellina la mia mari e qua è il caso di dire gatti in scatola mosè e arianna ma guarda te mamma mia quanti minini ecco chi c'è qua radri amore c'è merlino lì qui c'è cleo razas taddy tu cos'hai agli occhietti cosa c'è mamma mia quanti non ti farà ti pu vedere mamma mia quanti non ti farà chi si non è calcione la mia quanti non ti farà